Ahanba maktada Salai Story Channel gi mahut sinjaduna Carolina Khaidemna ikok nona khurumjari. Ngasisu mahusagumna nungairaba phunga wari ama miyamgidamakta puduna lakchari. Wari asigi mamingna Sanagi Marum kokpa Tenawa. Wari asibu ibirakpana Athouba Meetei. Hausik wari asi hausaraklagi mayam punna taminarasi. Thaina mamangaida Huran mayamna haiba nipa ahum leirami. Adubu makhoi ahumdu miyamna masakhang batanatana pharaga hatnanabasu thinarami. Noma moi ahumdu achauba hi amagi manungda lotlami amadi hidu hondokpa horami. Olendo makhoi ahum khumliba bora manungdudagi tapna. Mi makhoi sumta tadi kaigino hisibo ha chauba. Ito chana. Ai yenge ngaiko. Chauba nangumti yenguni. Aidi noi anidaki khwaidiki pangmaminina ai yenge. Ngahaki matungni moi ahumdo achauba hi mayai aduda tumin leplaga ito chana. Hi sidi matomda tawtharpu oiduni ni sidi. Olena. Sidi khawang khangphal mta su udi. Achok yam chawba hi sibu aikhoi ahumna karamaina hondorimnoba. Chawbana. Hi honba lairi. Aikhoi ipak iyai sida lamhangnaribasi masi hanamta khanakisi. Moi ahumdo makok painaringai hi matondagi mayang ikang kangba makoi marang ichom chomba imot pani pa ama maikhu machege machinglaga tapna. Noi ahumda aina pakhola mathagani. Moi ahumdo I hairaga ahaladu ngakna yengthoraklaga chawbana. Aikhoi ahumdi langda thuridana sidia. Langda thuba nati nakhoi ahum aina pakhona mathaga doribani. Olena ito chada. Masi hatokpa tare aina. Ngaikoi da. Araiba aloiroi masi. Sathikhraba aikhoi ahumbo yamna laina khudum chanba ngamba haibase araiba halde nati da. Ahaldo ayengba madadum yenglaga maikhudu chinglaga. Sanagi Tenawa amalei. Tenawa do losing leiba huran ba yamna haiba khunko koba leibak amagi nipa amana huralaga pukre. Olena. Ahalgi se ikhoi ahumbu thaoina lang thaklaga phabani ne dudi. Lang thaklaga phaba haigeno. Aina noigi thawai kanbani hayo. Aina hi sei thunu hundoklamdraba noi ahum hinglamdauba nati. Hi ataida noi ahumbu miyamna mathang thiba horokpada noi ahum aigi hi da tongle khangbadagi hi sei hondorakliban aina. Ito chana tapna. Hoi, sibudi chumdoini ado Sanagi Tenawa haiduna karino hal. Mabu paiba haitabro. Mina phadawre hairadi kok pairaga chakhiba kaidawege. Olena. Sanagi uchek haiba. Kanadagi huran kipano. Ucheki mapunagara. Ipugi oidoiro Sanagi uchek tubo. Ahaldo maikhudo isingda langthaki. Aduga mamitu mafam amada dum yenglaga hi matonda phamna ngaraga. Pulang kauba leibak amalei. Leibak adugi ningthau machanupigi Sanagi uchekni. Ningthauna leikhidrabi machanupida tamjaba. Uchek aduna machanupigi mitamda tongliba makai machanupigi mitamdo thawai pale mi ole. Ningthau aduna thajabada uchek adu machanupigi anisuba mapokni haibasini. Chawbana. Uchek tubu mathwai panba Sanagi uchekla. Natraga Sanakhak oibu uchek leipo. Madu noina thiraga mamutana khangdokpana phatro. Adubu uchek adu thawai palabasu Sanagi uchekni. Moi ahumna yadabada makhoi ahum awaba dum tarani khangjarabasu ito chadu sauningla male. Masi ase hatoklasira. Olena. Ikhoina tungi hisi lepagani leiribasi ta. Ahalsina pambai amadi tawragi hisi hole habise aina khangli. Kanadabada ma hatlaba matung ikhoi ahumma hi mayasida kangsi sido shurupudi aikhoina karai phawba chatpa ngamage habida changyeng thupana phatro. Ipo karidano nahakna mafam amada adum yenglaga phamlibudabo. Ipubu kari urage mita. Noina ngangnaribado ai loina taiko.
ai hatlaga noi ahum hi mathak asida sak lambadagi noi masel hatoknaraga chathoknage hairibro ha chawbana as chummini du shuibo yar akhoi ipuna haibado siba changba yarage ekta aduk yamna haisingba leibak amagi miyoi lising kayana hatgadabagi phagdabagi tha kaya tanarpada lithok nan thorakliba noi ahumna noibu masak khangdaba mafam aduda changbada kanana kanabu khangadoriba moi ahumdo tumina hi mayaidu da fam thaki aduga moi ahumdo maikai amada tumina yenglaga lei ahing nong yaini hisaudo iyaidu da tumit kanga magumna tawraga leiri aduga moi ahumdu su hi mayaidu da tumli phaijaba mata suptana ahaldo moi ahumgi manakta leplaga mamitto maikai amada yenglaga ahaldo chawbagira ito chagira olengira khangdaba makhong amada kawraga sara henbasu tamgadabani punsida pandam madu phange harabadi kang pathi komthi marakta su hingba tamgadabani pandam madu yongna chappa ngamnabagi damak nongalamdaini moi ahumdo ahaldo na hodorai hai taribra huran ba ahum torban yauri hidagi kumna nabato moi ahumdo hidagi kumlaga olena akhoi hoji kaidodoi ipo ahaltuna hi mathakdagi maikai amada chumna yenglaga se musigi unasi manghanganu nakhoigi thabagadu mai hek pakpaga unasida mai pakle haidana iro ai noi ahum bulo bulakani ito chana olenda ahal se mami tamboi duni ta ai noi na ngangnari bado tai zawbudu matomta yare si yoredi nang laktrasu yare an akhoi thopa dum hinglagi sida noi ahumgi khut aingonda lei noi ahumgi nasak aina yeklaga mafam asida loina chai thokpa ngami ito chana siga hasi hala si noibo ahalduna phare phare noi ahumgi punsi aigi khutta lei siba changba chango noi ahumna thokpa sanagi uchek to thiba horo uchek to hatamni amomni moi ahumdo khungo ko walaiba kaduda changlaklammi olena chatna uchik yamna tongba mafam amadagi hana thirase adudi moi uchek to chawbana malem sida acho yam khrabu uchek mayam sidagi kamaina magi uchek to thiduno baito ito chana sungthi thidabida sida mu pot huran ba mu hawraga loiri kaino tudi moi anina hoine kawine akhoi humsi huran bani kwa moi ahumdo leptana sum lakpada lanmi khara thengnai lanmi singdo ajoba lambi amagi mataida chaken sang thonglaga leirami moi ahum sui kai khangdabada kai thel sanni miki laiki dabada lam haudongni moi ahumna kiribasi siba khakni moi ahumdo phana kuina chak charaktrabasu hingnaba chembada chakkalamludrabani adubu hojik wakhal nena tabadagi chakna lamakpaga moi ahumdo uhai amamam chana lakpada lanmi singdo muk thengnai ito chana da chak thongisi ubrita chawbana mani da chak thoni ne alo chak kita chagin habsino olena idawani da thi haraktana maiga haingal mungang niko aidi chabai matangdi mai khara soleba ito chana ikai bana puk thaloi dei daw law pajana harige loiri ge doroge chawbana mo aduni tawole aidi chak lamandana mitchei tandan ngakta paireba moi ahumdo lanmi singdugi manakta changlai lanmi kharasu kon fengli chak thongliba lanmi kharasu moi ahumda yenglaga mai kamli lanmi amana mai kamna sak sage hairu malida humcha yengbada yadiyeba phibamsi shiramdai maliba phibamsi phare sak pijaraga pakhon tharga loire lanmi mayamdo magi thabakdo tawna moi ahum changlakpa du da yengli chawbana chak khita chajage ba chak thongba lanmi amana aikhoina thongliba chak asiri angawbi iroi amagi chak thakni ma soi korino lanmi iroi bu sikumba chabrane asukya ma chak sibu matau karamna
iroi khakna chaba ngamdoribno aikhoina si pijabada nangi kari na tholei ha saubi noita aikoi bu chak khita pijabiyo lanbi numit masing phana yamle chak charak taba kon phengba lanmi amana pijaro ado chak thabadudi moi chatlalo Olendo matindu kutlauna yotlaga hoi aikoi chaserage chak to kita hana chajage bai khoi hawai thongba uti thongba lapu ironba nga ma ko kang ho is nga taw thong si yaw ni taw ni noi bo hai thong si yaw ri mi uti thongba lan mi amana pare noi gi chak to hana charo aduga tu mang do uriba achobo mongsong oi tawba lambi matai da lapu pareng hoba sida changbaga iroi ma thoklakani magi sagin sangdo manakta thamlamo aduga tumina dum thoklakadabani wa he nganglubada noi hum tu atiya mathakta yaure khang ito chana hera iroi kaina samu hurali bai khoidebu he hoi mani se Sandolai sida chak ensang do hapchilo hana aduga noi chak to sa tholaga iroida chak ensang je thinbiruro hauzik moi ahum do kangkhong ani panba sanani ne chingba sandolai do thoraga iroi leba mafam adu da changlakli ito chana kayam na mamal tangba iroi ko da jal moina mi do no yoli bisibo iroi shenaba mi shu leram do re dudi haidi insang shu yauri mina ba olen aikoi iroi shuralaga shenkrashiro ha chawba itosa chawbana lanmina aikoi masa khangkrabani adugi saru atopa potagi hausi huranbado moi ahumdo sandolai de thoraga changlakpada iroi ama khongbagi makhol moi ahumna tai chawbana sa yensang manam tarimina sa se khunglaklene somda chak thongbalan mi amana lanamadi shoidana tarukadaba leirabani mayam pulang koba lebak adugi ningthau aduna magi sanagi Tenawa gi khungul soidana amuk liraklani ining thawna migi pulang lebak ki ningthau do sakma yengdana phubi jebi betana tana angawba ma phawbo ehenkhibani tawbudi aikhoi ningthau su wasak luraga sanagi uche khuranbido phaba puthokpa ngamlaktabaga sanagi uche ki mapu ningthawna marolama wa hena ngangbaga aikhoi ningthau dusu sanagi uche tudi songthi thibide Malem sida chok kyam khrabu chek mayam sida kamaina magi sanagi uchek tu thidoino na phamdana dum leyab lepaga leimalan mi amana sanagi uchek hari sibu thawai panbu uchek oidoiro natraga sanana saba uchek oidoirab aikoi gi lebak tadi maming leba huran ba manta su leiba nate huran ba phawba singdi ningthauda makut loina kaktalaga warakre uma thakta gi lan mi amana noi gi wari do lai ahumdo makhon moagam da takhideni somda moi ahumsu chakin sangdo makhada thamlaga olena ho iroi nangi chak thabala ine madungdagi iroi du nganglaga kari tawraba ngasidi aduk yamna thengna moi ahumdo khangprek khangna sibu iroiro iroibu wangangreba moi ahumdo lepna leibak tu thak niglai aduga dam lauba khong thangbagi makhol khara tarai olena noi ire shikarino chawba itosa kainu sibo itocha do mamang da chap yungna mamitu maku muklauna yenglaga siri mi makuk da iroi makuk panba iroi ni siri moi ahumdo iroi do ubada humangam ta thokte setliba mapidu oina loina mangthokle masa mau matrang kaba matu jom launa jomba yummu gwangba iroi makok panba miroi hairiba iroi makok panba do moi ahumgi mamangda leplaga siri anu mini dana karigino adu thengna aigi chak purakli aduga amu aina changlakanu hariba mafamda henjana changlaklibana karigi chawbado khuki ama tawna ye khoidi karimata khangjadabane aduda adungi wari tajabaduda hinglingai
ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯊꯧꯒꯜ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯧꯖꯍꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯊꯤꯟꯕ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ ꯑꯣꯂꯦꯟꯅ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯕ ꯐꯪꯖꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯌꯥꯜꯂꯦ ꯈꯟꯖꯔꯒꯦ ꯀꯔꯤ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯌꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯧꯒꯜꯁꯨ ꯐꯪꯂꯦ ꯃꯍꯩꯁꯨ ꯌꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯣꯂꯦꯟꯅ ꯁꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯕ ꯐꯪꯖꯕꯁꯦ ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯌꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡꯗꯤ ꯐꯅꯕꯨ ꯂꯩꯔꯤꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯀꯤꯒꯅꯨ ꯏꯔꯣꯏꯅ ꯁꯥꯗꯣꯡ ꯆꯥꯗꯦꯀꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯁꯨ ꯁꯥꯗꯣꯡ ꯆꯥꯗꯦꯀꯣ ꯏꯗꯣꯆꯥꯅ ꯑꯗꯣ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯕ ꯌꯥꯎꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯕꯗꯤ ꯑꯆꯝꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛꯅꯤ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯆꯥꯔꯤꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯅꯠꯆꯗꯦ ꯃꯤ ꯃꯥꯟꯗꯕ ꯁꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯖꯕ ꯊꯨꯠ ꯂꯥꯎꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯍꯨꯝꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯦ ꯀꯟꯕꯤꯔꯒ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯄꯣꯠ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯤꯔꯨꯅꯕꯗꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕꯅꯤ ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯏꯔꯣꯏ ꯃꯀꯣꯛ ꯄꯥꯟꯕ ꯃꯤꯗꯨꯗ ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ ꯏꯔꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤꯅꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯈꯪꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯍꯪꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯄꯨꯂꯥꯡ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃ ꯐꯨꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯒ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯁꯥꯒ ꯃꯤꯒ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯤ ꯃꯁꯦꯜꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯥꯟ ꯊꯣꯛꯑꯕꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯕ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯋꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯣꯏꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥ ꯑꯃꯅ ꯅꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯕꯨ ꯍꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯨꯅꯤ ꯄꯨꯂꯥꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕ ꯐꯔꯦ ꯑꯩ ꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯂꯣꯟꯅ ꯅꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯅꯔꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯅꯔꯧꯁꯤꯡꯅ ꯅꯔꯜ ꯇꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯅꯔꯜ ꯇꯥꯟꯕ ꯀꯧꯏ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯪꯕꯒ ꯅꯁꯥꯅ ꯊꯤꯔꯒ ꯈꯪꯕꯒ ꯂꯧꯁꯤꯡꯗꯤ ꯅꯁꯥꯅ ꯊꯤꯕꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯪꯕꯅꯤ ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯏꯔꯣꯏ ꯃꯀꯣꯛ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯅꯥꯅ ꯁꯥꯕ ꯎꯆꯦꯛꯂꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯎꯆꯦꯛꯂꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪꯗ ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯃꯀꯣꯛꯇꯤ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯕ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯑꯣꯂꯦꯟꯅ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯆꯪꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯖꯥꯠꯂꯥ ꯍꯤ ꯍꯣꯟꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯦ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯍꯩꯕꯒꯦ ꯀꯥꯏꯗꯅꯒ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂ ꯁꯤꯅꯤ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯥꯜꯂꯛꯏꯕꯣ ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯏꯇꯣꯆꯥꯅ ꯁꯤꯡꯅꯔꯛꯂꯗꯤ ꯉꯝꯅꯕ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯔꯩꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯊꯤꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯪꯒꯅꯤꯁꯦ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯏꯇꯣ ꯅꯪꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯆꯨꯝꯃꯤꯅꯤ ꯂꯩꯇꯕ ꯄꯣꯠꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯊꯤꯕ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯧꯔꯁꯤ ꯎꯆꯦꯛꯇꯨ ꯐꯪꯕꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯅꯥ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯕꯒꯦꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯂꯁꯤ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯎꯆꯦꯛꯀ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯒꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯊꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯟꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯣꯏꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯁꯤꯡ 50,000ꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯌꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯆꯨ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯜ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯃꯅꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯌꯣꯛꯄ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥ ꯂꯟꯆꯥꯗꯨ ꯆꯦꯡꯐꯧ ꯂꯤꯈꯥꯏ ꯑꯃ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯣꯡꯐꯝ ꯎꯒꯤ ꯎꯍꯩ ꯀꯣꯜꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯇꯦꯅꯋꯥꯗꯨ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯐꯖꯅ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥ ꯋꯥꯗꯤ ꯉꯥꯡꯗꯦꯅꯦ ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯂꯣꯛꯄ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯔꯥ ꯂꯟꯆꯥꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯎ ꯉꯥꯛꯇ ꯀꯣꯏꯅ ꯍꯧꯕ ꯎꯍꯩ ꯀꯣꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯄꯨꯡꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯅ ꯂꯩꯕ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗ ꯁꯪ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯄꯤ ꯈꯔ ꯃꯆꯥ ꯂꯣꯛꯇꯨꯔꯒ ꯎꯗ ꯇꯣꯡꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯟꯆꯥꯗꯨ ꯎꯆꯦꯛꯇꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯇꯦꯅꯋꯥꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯔꯨꯝ ꯀꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯆꯥ ꯂꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏꯗ
Sanagi Tenawa laba kharaga amom kharaga yaurakladorene. Lanjana ni Sanagi Tenawa huraluraga puraklibasi. Pulang hairiba leibakadudagi. Lancha si chahi kaya uchek yokpa mi ama oirakpana magi uchek lon khara lei. Madugi wahi kharadu sijinnabada uchek sing lanchagi matungda huptuna hekta inarai. Asam tauna Sanagi Tenawa su lanchagi matung ilakhibani. Lanchana pulang kauba ningthau leibaktuda ucheki kumhai achauba ama yauba chatpada Sanagi Tenawa do lanchana lona kaurak purakhibani mareibakta. Nong mahaukri Khunko kauba leibakasigi ningthaudo lami sanghu amaga loinana lanchagi uchek loifam uchekol adugi u hawbana kalamada lakli. Ningthaudo uchek mayam tongliba u sing aduda yenglaga. Migi ningthau phurubagi hojikte aigi leibakasida atopa leibaki ningthau amata lakhidre. Atopa leibaka lalon itik tawnaramadasu mari loina kakre moina. Ontokpa leibak haibaduna aigi. Adubo uchek adu naha sigi uchek marakasida yauri haribashi aina pau tarabasu aina uchek masak khangdrabanina uchek adu masini hekta haibasu ngamde aina lancha hariba naha sidi libak miyamna yamna nungsibana hani magi haktaktani malemda tanglabu uchek makhal kya aigi lebakta chaktaba lakpa ngamliba atopa lebaki sakta uchek oiriba uchek kaya kaya phauba aigi lebakta lanchana kauduna aigi uchek oiba ngamli adubu karigumba Sanagi uchek simatangdi aina phubikraba ningthau aduda singba ngamlaba atopa leibaka lalon iti makha amuk chathaba yaba khak natana malem asida makhal khuding uchek khudingmak aigi leibakta chaktaduna leibagidamak ucheki kumhai tawduna uchek yengba lakpa singdagi mamal khomduna tari sinja tanba yare. Senapatina iningthau Sanagi uchek to pamba yema tawraga huranaba tawrasi hai singba sa uchek phaba hiba sa uchek wari saba gamba mi nektuna uchek asi phalanaba tawrasi ningthau nangi koktu yai huranbaga thingnahangadabani hai singba mi thiyo law uchek yokpa angangdo somda laktringai sasi asumna ningthauna lanchagi uchek maraktagi Sanagi Tenawa phananaba hai singba mi lanmi singna lona thupna thiba horaklame nongma chauba olen ito chado yamna phajaba machu kayagi hi macha macha tauba turelgi nakyeta phajaraba awangba yumkai amade phajaba lambi leiba aruba ising mayayeduda hi amada tongli moi ahumado aduga ladmi kharasu hi honba moi ahumna uri hi honba ni paduna inaw noibo aina toina uine noi ahumbu mafam da chatuna thabak subro ha olena tada adumaina hairasu urasu yare akhoi humse laibak yamna thiraba miyoini haibuduni ising ipang iyayamada lamhangnaraga tadagi leibagasida thunglabani chawbana mani tada adu tada si wari nungairingai migi lanmi ngakta tongba hi sida waisindora male lanmi singse mamit mana yumkhatnaba yawredo atopa hi amada tongliba lanmi sing aduna lauraga lanmi amana hai ising da taba yaba nate ne khoise hi shum dorun he moi ahum tongba hi duna lanmi ngakta tongba hi duda dong launa thomsili lanmi tongba hi do phire hairaga ising da phaina longi lanmi mayamadu thangten amadi yotki phi ayamba setpana lanmi taramuk do ising da irakna dona siga dawre olena hi honba tada nangsu nam chomen kre ningthogi chanak phung sore roina ito chana aidi lanmi amani da oirasu kanbi bu songtharage he ibo hai ya chawong chawbusu lauraga ai tawge da sidi ho lanmi sa ising di khara thaani adubu thawai di lalo he hai ya chawong lanmi mayam amasu turel matai da law duna chenthanarakley hi honba mayam amasu kanbigadra hairaga hi singadu khama ga yengna leire lanmi ama isingdo korphu ama ik launa singlaga aibu kainu mana singtharin he ising manusida olendo lanmi dugi manakta jomja sangsilaklaga hai lanmi ne na iroi bisu haite ai khoi ne lil iseli singse yot ngak thani hai adugi din he
ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯉꯝꯅꯕ ꯏꯔꯣꯏꯗꯧꯕꯅꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯔꯦ ꯈꯜꯂꯣ ꯅꯣꯏ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯔꯤ ꯍꯥ ꯑꯣꯂꯦꯟꯗꯣ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯆꯨꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯨꯞꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯟꯃꯤꯗꯨꯒꯤ ꯌꯣꯠ ꯐꯤꯔꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯎ ꯃꯇꯠ ꯑꯃꯒ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯀꯥꯎꯔꯤ ꯑꯣꯂꯦꯟꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯣꯠꯀꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯣꯏꯅ ꯇꯣꯡꯂꯛꯄ ꯍꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯪꯈꯠꯈꯤ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯐꯤ ꯀꯟꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯗꯤ ꯐꯗꯧꯕꯅꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤꯗꯨꯗꯤ ꯊꯥ ꯑꯃ ꯊꯛꯀꯗꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯟꯅ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯑꯩ ꯂꯨꯞꯇꯣꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯀꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯀꯟꯕ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯒꯗꯕꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯍꯤ ꯍꯣꯟꯕꯁꯤꯃꯗꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯅꯨꯡꯁꯥꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯧꯔꯅꯤ ꯍꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯛ ꯈꯪꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯩ ꯑꯩ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯂꯨꯞꯀꯦꯀꯣ ꯆꯨꯞ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯂꯨꯞꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯇꯣꯆꯥꯁꯨ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯌꯣꯠꯀꯤ ꯐꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯐꯥꯛꯅ ꯑꯁ ꯌꯥꯗꯦꯅꯦ ꯏꯇꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯣꯠꯁꯦ ꯐꯥꯛꯄ ꯃꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯗꯤ ꯃꯃꯤꯠꯁꯦ ꯅꯣꯡꯊꯛꯇ ꯃꯀꯨ ꯁꯥꯅ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯃꯌꯥꯁꯦ ꯏꯆꯤꯛ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯅ ꯌꯥꯎꯔꯒ ꯂꯩꯔꯦꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯩ ꯑꯩ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯂꯨꯞꯄꯦ ꯍꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ 10 ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯂꯨꯞꯂꯒ ꯌꯣꯠꯀꯤ ꯐꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯀꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯌꯣꯟꯕꯤ ꯑꯃꯅ 이해 아이디 싱주 열호게 떠오르가 뭐기 이락나버시디 루이브나 할람네다나 아이나 응아리 러링이시다 하이 꿈마이 옌바 너희 싱주세 카직 텔라이로 라우네 너희보 닝타우기 꼬농다니 닝타우도 모이 어훔데 옌라가 뚜민나 팜리 쿠사 따라 사나기 쿠덥시바 마쿠뚜 마기 चौकरी기 पाम्बोम थमहमदुदा तपना थिल्लगा सेनापति अमदि लामिसिंसु तुमिन लेबली निंथौगी नुपीदु थोक्लई महारानीना ओ लौसिंग लेबा नाहा हुमसिरा अखोइगी लामी 10 गी थवाई कली हाइबदो इनिंथौ माने अदो नसा नुपी अहुमदो सिदा थोगलकनो निपा अहुमसे लंबा चाय हरकनी करिगिनो नोई हुमना नोकलिदुना अस मी थौना फबे इसा सिंगचिदा चैबिरे अमु इनिंथौना इसा अहुम नोई अहुम लमहांगनदुना इनिंथौगी लेबाक असिदा सैदांगलबनी हाइबा मोय अहुमदो निंथौदे येंगलगा ओलेना सेंगना हाइजरबदे इमा अखोय अहुम हुरानबा गाक्तनी निंथौदो फुकलाउना हगोरकलगा हा हुरानबने हाइबा मोय अहुमदो निंथौगी मवोंग अदुदा यामना किरामी लानमी मयामदसु मोय अहुमदो याम साथीना गकना येंगनै चावबना ओलेंदा अस नंग हाना सिरो करिगिनो नंग ngalidbo ha निंथौना ए सिदी यामना फैना हाय महारानी ला सिदा फमनु लाउने सेनापति हुरानबा अहुमसिगी लेफम चाफम कोनुंग सिदा पियो सेनापतिना मोय अहुमदा नोय अहुमगी थबक पिदौर निंथौना इतोचाना ओंथोकना ngakna ha थबक पिदौरेबा अखोइदी पोत हुरानबा लागा चिंसिदीबा अमु सेनापतिदु निंथौदे येंगलगा नोकफेट तौना सनागी उचेक हुरानबा थाबा याबा फंगली हाइबगुम अदुदी इनिंथौ मोय उमसे पाखोन थाबा यारेने दुदे खुलमदनी लानमी अमगा हुरानबा अमगा खदांग कन्ना नोमली हुरानबा निपादो संजाबंग अदुदा फमना आइदि फजन हुराली कैनो लेकाई खुलसिदा खोंद्रुम माइरेन तोरबोट अमत्ता पांद्रिबसे अइनो हुरान मंगाक्तनी कैनो इनावलानमिया आइदि लौ उद्रे मीगी फौ खेतलगा हुरानबदा तादना पोसे हेक इनिंथौदा सिनबदा तादा इनागा दम खुले होइने खुंदौरिबनिने आइसु खंगिनी अदो हुरानदौरिबा पोसे करिनो सिनिनी न अदुदि हाइबा यादे तादा मी अमतदा हाइदोकपा यादे हुरानदौबु पोतो तादसु खंगबा यादे तादना हुरानगदौरिबा पोसे हा अइना हुरानदौरिबा पोतो अइना खंगबा यादेबा अदुदि इनिंथौदि खंगब्रा अखोइना हुरानदौरिबा पोतो इनिंथौसु तादना हुरालक्लकांदा खंगदौरिबनि हा लुइने दुदि अइना हुरानदौरिबा पोसे हाइनावलानमिया हुरानबदुगी तुंगदा मी खरा चंगलई अदुगा नुपी अमा कन्ना लाउरई चै अमा पाइरगा हाय
Hey, amuton! Natuna mabukang basaraga, kongdum dorobot mayamama yepaga kay la lona yon paputhoragli base, karay de kino, ha? Amuton to, maning sat law na yengaga, phuk law na hawalaga. Ha, itay ma, ay koy nupido, dorobot kongdum su pokpo ni itay ma. Ni pa mana. Masiga nga siya, machil na tine. Mayama si paraga mong tahasi hay. Ay isan mamay diso, mana kaklaga, tunga say hay bapawtay. Nupi mana. Masi paraga tulinda, nung kilaga tadaga si masi. Ay gilaw pamdagi, pawpay do mama, kilaga loay na hukriba ni masina. Amuton do matomta. Sidi, jalhawa na para ni sidi. Amuton do, lanmi do da, haifet noksin lamlaga, labuklom da huwat na sentaki. Mayam do, amuton da kudong bitilaga. Amuton si singkrin he, amuton singkrin mayam. Mayam do, amuton do tanakrin. Lanmi do amuton da yenglaga. As, huran basi, kunung do pusilaga. Iring tawdagi kanaba kita lahogi tawraga. Hira, as. Chawba, ito cha, amadi olen moya humdo, lanchagi uchek mayam yokfam, ohay kol mapam adugi pali amada, subsilaga pamlaga. Chawba na. Masya na pidudi, pachara hita olen. Ay di, masa kara pabido, paamin niya iba. Ito cha na. Usik masak hana umtakang kisi chawba. Kaino, ningthaw na prok pa usik yeng na ba mingsen manam pan ba utong ho ba to. Madu ay ngona piro. Ay sida usik angang ba mayam amatung ni basi. Asi yeng. Ito chado mingsel manam hapa mingsel go tong ado usik te yeng laga. Ito chado olenda tap lamaga. Oh, usik lere. Ito, usik lere mi. Olena. Ito. Nang na pari do aigi na ton nini aigi na ton napthi ko pigi haibro nang siya ha ito chado magi makutu tap na lauthoraga chawbada makutu taisilli chawbana tap da amu nang na taisilli si aigi madari ni huran ba ito chado makutu tap na amu lauthoi ahing nang yai ni moy ohum do lanchagi sangdugi maningda chawbana olengi matungda aduga ito chana chawbagi matungda paktha raga lepli. Olena. Manungda nupasi uchik amuga wari sarine. Makhoi mana sariba wari se karino amta tasi. Imungda lanchado Sanagi Tenawa do manakta kulhalaga. Nang marum kun kokadabani Tenawa. Karigumba nangna Sanagi Tenawa laba kharaga Sanagi Tenawa among kharaga ingunda piraba. Aidi ina kunmani pa ama oidarim. Aduga noi uchik mayamgi lepham chawba umang amasu senggot pangamlani aina noi mayamgi ta oiba uchik ngaktagi da oiba chawrba umang ama samgatuna malemsi leiriba uchik pumnamak amaga sakhangna handuna nakhoi boina mafam chana kalamgi khalipunna wakhal thenba taibang miyoi ba singsina nakhoi sei phaduna hatuna chabada nongmadi malemsi dagi uchik habsi loina mutkhagani Sanagi Tenawa do lanchade yenglaga Tenawa do amok paithoki. Somda yana khada moy ahumdudi yamna angakpa magaloinana lanchana ngangliba do tumina tarami. Chawbana. Shidi magi wakal shidi yamna phajaba wakalini hai tawsa. Ito chana. Ngai khoi ta usek sei mayamna hainiribase aseng mara do madu hana amta khangdokisi. Aduga ningthauda hai pasasi. Karingba usik asina Sanagi thawai panba uchek po iramlaba. Adu oiba tarabadi. Aidi ningthaugi machanupido pam. Aduna akhoi ahumgi khulang lamansu mangdanaba. Aduga Sanagi Tenawa si sukanba. Noi aina hainingse khangi ko. Olena. Aduga akhoi ahumbu langda thakliba ahalduna akhoi ahumna Sanagi uchek se puraktrabadi. Khoi ahumgi thawai magi khuta lei harido. Shina kamai to sikidudi haita chawbana aidi madugi hado konano haiba masak hana khangni nongma iroi makok pan miduna aikhoi ni leiri bale bagasigi ningthau na phubada ningthau ama ngauki haibado aidi ningthau do mahak mana liboi tawni olena mi iroi duna Sanagi Tenawa dugi mapuduni mahak ningthau ni haikrabadudi ito chana Mamisu tangmo mali ahaldo. Sumtawrasi. Sanagi Tenawa do. Aikoina masak khanglena ningthaududa pau tamlasi. Aduga ningthaugi paukhum tarasi.
haraubagi panthai phangba amadi awabagi pankhai phangba misei magi thamoida lotuna leramba khudima phongdokanbani aduna ningthauda sanagi uchek masak khangle haidar haijilasi olena phare aduita aidi iroi makok pama mido amuktaga una ningkreda mungondasu sanagi uchek phangedana wari lisilaga magi wakalon haibidi sanagi uchek sigi asingma maram wari haurakpham amadi asingma mapu kanano haibido mungondagi amukta khangdopuna pharajo sanagi Tenawagi mapudo ahalduni haikreko mana ito chana as loire manaba wangakta sungmangraga lei khushi ningthogi pukchel hanamta khangdokisi ita moi ahumdo ningthogi manakta laktuna henjinba paw hana lisilame ito chana ningthoda iningtho sanagi Tenawadi sanagi marum kokla malene ningthodo mamit manado chapumuk launa ha kari haiba marum ko haiba sanagi Tenawado chawbana hoi ningtho sanagi marum ahum sura malik kokpa lanchana sanagi uchek macha launi dana seksina lona thamli hoje adudi magi dudi sanagi Tenawa ngakta ngareni ne dudi ha magi umang macha do ha olena ngareni ningtho aduna uchek to pharaga iningthoda thuna sinajar lage khoi humna adudi sanagi maramdo kokhanko aduga masasu laukisi aigi pandam mai pakle olena yes ining thogi pandam si aina sum khanbada usek se ining thongda hural halakpa malise lanchada usek budi lanchana purakpani da usek to aigi oining la pakona aisu ada useki mapududa aigi mateng logbu lakpa kona sida aigi sida magi uchek to lebak asigi uchek maro khangbani pamana kauduna pukredana hinak sida uchek mapuning thoduna magi uchek to amukta kanbiyodana aigi mateng nibada aisu sanagi uchek oibanina ningthodo aina puraga tankibane Fazidri warisi aibu adubu pangphata ai wakhal maram oiraga lebak amatana aigi lalon itik townaba yakhidabani lebak khuding makki lambi loina kakhibani aigi lebak asida pothokpudi wate haibu ikai khumna phamdi leitredana aigi malem sida thokliba tawdok thoram amata aigunda chebaw lakhidri malem sidagi inthokliba lebak amagumna leirisine ai hoji adubu karigumba sanagi Tenawa sina ai goiba ngamlaba masa lauba ngamlaba aina kaidawrakpage hey noi humni yendu kaidana ha ibima hum ihe to paisa nupi humni dago noidi huran ba humsiga yengri boiraga saidagi nagung nokwaga leramlabadi noi chaidi phana phasal chani heibo hai noi humna karigumba sanagi uchek marumduga punna sanagi Tenawado aingona sinaba ngambagani aina isa nupi ahum sei noi ahumda luhong thoktoribasi masa nupi ahumdu phaibokni mamingna Laiza Laika Laiwa asumna maming thonbi moi ahumbu mapana Laiza na mathaktagi lautharai ipagi natato migi singkhraba pakhang singsida tawbirurano olena ha ta haiba ningthaudu matumta as thobakaloina mai thibatar sumana tawri bungo ahum icha nupi ahum se nangna pamjaba amamam khanaro ado karigumba sanagi Tenawado aingona sinadrabadi aidi icha nupi di piroi ko Laikana pabu mangai de nasa nupi bu thabak mai pakpada mana oina pithopiri base Laiwana sanagi Tenawa hairibu chega dudi phangdokba leite pabu mi kiano pabung no sik tuge haktakta aikoi bu mana oina lauthutana la ibisibo chawbana handak di soire ningsina sumlangi dame handak di soide ekta soide ito chana so budi matu khankrini ningsina sumlang kaidana ga haidana mushi usik budi leire hairusu aigidi kanabu khangini aigi nupidi Laizana
Noy humse yeng bada nang na koi na rang khara chomani na nang khara ahan mal. Ay galam ba parasi. Ay su moy ani dagi ay ni han han na pukpani. Ado ay koi humbu taseng na pamlaba nungsiraba. Ipagi Sanagi Tenawa do pibi ko ipaning thauda. Madugi haktakta thamoy layman oidena layrak pa kuida bani ipasi. Ito chana. Ahoy. Poti layrabani da. Marum kanna ko limni. Olena. Iningtho. Sanagi Tenawa do na Sanagi marum kaya suna ko ulaga iningtho da sinazawoge iningtho gi poto. Masa olaga piyo. Marum kon ba holo kan piyo. Masa do di shida ko no olhalasi. Laikana. He, karino ni pa. Nang na pam ni se. Ay no oina nang pam me kai hayan baduro. Ha. Hauzik ibani khakta ngai bani. Paminu se hana do bawali basi. Olena. Ibani khakta ngai sida amu pami pamdi hali ni ngai kai lidiki. Sela siro di ibani. Ning thongna. Hai hai ibema. Noibu henjana nuni noibo. Kare. Mama. Nasa nupi humse amutta kausilu laune. Lanjado magi ahangba napi ngakta huba lampagatuda jeng phau chairi. Aduga magi uchek jakaya do yengbada Sanagi uchek Tenawa do ramde. Lanjado pakhala. Sanagi Tenawa di kurundu pathazana. Mina phabde oithoklo. Ai uhai ko sida nataba ma atupo u amatada tumbu uchek natima. Aduga madi min ubangamdaba atiyagi ahangba awangma mafamda paibani. Nangbu Ningthogi khutta takibe yade. Nangbu magi lalon po erkini. Phattaba lambida sizinakini. Aibu iningthona khunku hariba lebak aduda nahapu huranba thaki. Ucheki kumhaigi thoram ama yahunduna nahapu aina purakki. Adubu iningthogi pukchel pikpa amana aina nahapu iningthoda sinakhidabani. Ahanbadadi uchegasi pulang lebaki iningthona mangonda khudol tamkhre. Aduna aingonda lanja nahakna ucheki kumhai yauduna mafam asida Sanagi Tenawa do kauduna puraknaba hairakibane aingonda. Adubu ucheg asidi aingonda hural hanbane haibasi iningthona ucheki mapu ningthau adubu phubi jaibiraba matamda khanglakhi aina. Aidi uchek loibani uchek huranba natte iningthau. Malim sida makhal kayagi sa uchek khungun musilakle. Aduna ai nakhoibu yokhataba yade. Aduga Sanagi Tenawa nahak yahak takta nongmadi Tenawa asigi mapuna atop lebak yagi mateng loduna landarak pasu kanana khangani lebak asida. Maramdi atop lebak amatana iningthau bu yakhidrabani. Pulang lebaki iningthau phurubadagi. Aigi khuta Sanagi uchek se leiriba makai iningthau na aibu karisu tawba ngamloi. Sida natana iningthau gi manglande aini yokliba uchek asi Zahi kharagi matung lebak asida ucheki kumhai tawduna tare chenja tange khale atopa lebak singdagi iningthau na. Sida natana aini yoktuna kanjariba atangbu uchek makhal kaya phawba atopa lebak iningthauda lemna khudol pisalaga nauna lebak kaya gi aphaba mari thamge khali iningthau na. Aduga aina Sanagi uchegase aigi uchek maya marakta thamliba sigi maramna uchegase kana amatana masak khangdana bani. Masak manaba sana machugi Tenawa lising kaya amasu yoklibasi aina. Sanagi Tenawa bu lotlibani. Lanjado magi uhai koluda koina amuk yenglaga. Sanagi Tenawa si asingma mapuda sinaruba taraba. Ningthau ahaladasu sibe. Maramdi atopa lebaki ningthau kharanasu Tenawa si hurangadabagi lumdura leiribani. Thubadabu ikoigi ningthaugi lanmi atukki matik singbana. Ai inakta Sanagi uchega si leirabasu huranba lakwa ngamdabani. Somda sangmaningda moy ahumdu paktharaga olena. Musisu pangsing singba angangdi nati. Kasu huranba ngamloina ibo. Aduk yamba nangi uchek maya maraktudagi kana laktana hurandorige. Ha, Sanagi uchekto. Uchek nina manaba ngakta. Ito chana. Wakalon yamna phajaba uchek loiba angangi ta. Aduna Sanagi uchegase magi manakta dum lehalasi. Chawbana. Sanagi uchekse iningthauda pidradi machanupidi kamaina phangdobe khoide. Hai tawani. Ito chana. Machanupi anida kho kapsinsi yamna laiba khoni kaptoribse khoina. Olena. Kho do ei kapke. La uchek singse kanbada aikhoi mateng pangsi.
Sanagi ucheksigi haktakta lan thokpa soiroi natradi. Numidangni moi ahumdo Rajkumari ahumdoka lona kauthoktuna unarami. Moi tarukto konungi yenakhagi sangamada wari sari. Olena Sanagi uchekto marum kokpada sire Rajkumari ahum. Napa ningthona misau chakmanna sibani uchekto. Lekana Adudi akhoi kamain tawba Sanagi uchekto phangjadi akhoi ahumbu noi ahumda kaisu piraklo yi ipana. Madugidamukta kaisu waganu. Napana Sanagi uchek yam pamlabadi akhoi noi ahumda wa ama menki. Chawbana Uchekto siri bema ahum. Hana kokpa Sanagi marum singdusu loina mare. Aduna akhoi ahum hoje kari tawsige haibage mahut noi ahumda napada minamba wa khara ngang batare. Nungsi panthung yausi haidadi. Ito chana. Adu itawani. Asongi Sanagi ucheki asingo mapuduna kamain tawba. Uchektugi matingna magi sikraba machanupi dugi mitamdo. Mapa macha wari sabani haiduna. Olena. Mitamdo kaikhre haibani ita. Ha. Mitam kaikhre haiba. Hoi. Nupa kainabagi hu thaklaga sibani hai machanupi do. Aduga Tenawa mangkibaga Mamana thukai haibani machanupi gi mitamdo. Hek haijinbu. Chawbana Hera adudi sininga sijano nupa kainaraga shiba Rajkumari. Ha. Adu kairi paunu ikang tari dubo. Olena Lanmida kitabani tawani. Oh, poche lanmida loina lerimini dudi. Ha. Rajkumari laizana Aidi lancha hariba ngangaduna uchek waya mayam ama yokhatlibado. Aidi yamna mateng pangni ibung ahum. Ito chana Madugi matingduni noi Rajkumari ahumna lanchagi mating pangdoribisi. Lekana Hairo dudi akhoi ahumna ipada ngangdoriba oidaba wasingdo karino haibado. Moi taruktu kok sungsinne amaga ngakpu nomnabawo khudumbibu hainabawo kuba khunaraga nokpu nokpo nungaiba wari haibado oirami moi taruktu. Ningthaugi manakta kanamata leite. Machanupi ahumdo yamna nungaitana phami mapagi manakta. Aduga mamaduna machanupi ahumda munna yenglaga machin melaga lepli. Mamito kuruk tauna. Ningthaudo maraibaktu pairaga. Ha. Uchektu marum kokpada sira haba. Sanagi uchekto. Nade. Marum kaya koklaga sirino haba. Sanagi Tenawado. Maharanina Ho marum taramathoi suba kokpada sibani ye. Mathokpa iningthaugi leibak haibaduni. As ai manga siri ohini kairedan siri. Laizana Sine pabu misau changba dana hairisi. Misau changba pot amata kuine hingdabani. Aidi misau changba sunatana. Ai yone na buhot na basibo. Lekana Ado hojikti marum kokpada siraba natro. Uchekto sirena thabak oidrena akhoi humsu moi humda piraro. Sinatro babunga angkase. Adumaina khalibane egisi. Moi humda ichanupi pirarhoidana. Laiwana Adumai tauraba nangsu akhoi humgi nungna saba mitamda uchek tonge khang. Ha. Uchek haiba. Adusu Sanagi uchek. Maharanina Ibema napase Sanagi uchek yamna pamla male. Laula noi ahum konungi yumthaksidagine chongtharaga amukta sirula. Noi ahumgi mitam saragane uchek tongansi napagi uchek. Uchek pudi soidana tongni Sanagi natrasu. Adusu mathi phajinaba noi ahumda. Moi ahumna Ohoi ma. Laizana Chongtharurasi laudadi inawani. Moi anina Hoi saru phauba lakhapi hadana sidoksi. Hai napa Sanagi uchek pamdre. As chengkhakhre hai moi marisha. Hai mama nangbo mukta khamune. Ho aisu yauna sidauri ne. Aigi mitamdana kwak tonghange. Hai mama karan tamini noibo. Namit kunnigi matungni lanchado Sanagi Tenawagi makon manakta phamlaga Nangkhakni aina to khaiba kanamtana khangdama phamasida thamlibasi. Oh marum tara mangadi shuredana. Sana machugi marumna nakonsi pungan hengale. Ado Sanagi Tenawa ai wa amadi haige ko. Nahaki nasasingna taibang mitamlaba matung. Nahaki asing mapugi manakta chatluko. Hidasu lao aadasu chatlu. Aduga laibak thiba thodok amada leikhidraba machanupi aduga mapa macha
toina wari sanaba phangaluko ado nahak magi manakta satpada wa amadi melo nahak magi manakta lai haibadi kanada su khangan bayadi haidana Lanchana Sanagi Tenawa aduda pukmen paume libado Sanagi Tenawa adu munna tari mahak taibang mirol taragasu taibang mirol dinganglamde matam khara hokri Rajkumari ahumna marengamdana moi ahumdu Khuranba moi ahumda luhonglami tha amaga makhai matungni nongma hi honba ahado ipakamada magi hi du tauraga Huranba humna chatkiba khunko lebak adomda leplaga yenglingai Sanama chugi Tenawa ma atya mathakta Naitom khongraga pairakpa ningthau ahaladuna tarami adubu ningthau ahaladudi Rajkumari ahumgi mapa ningthauna phubada mamit tangkhrabani ningthau ahaladu Tenawa aduna leptana khongba makholadu tabada ningthau ahaladu mapi tana kaptuna mumon noklaga magi mapambu madu Tenawa na tongaknaba tingthokli mikup kharagi matungni nongma ningthau ahalna Huranba moi ahumda piramba unadu olengi puri khawda linglei Olendo puri khawdu humlaga unadu lauthoklaga yenglubada unadu da sunna irami napa ningthawna icha uhumbu mapok simagi singbangam loidaba laman amaton sinjare Olendo manado manakta phamliba lanchado piraga inawgi hotna jaman amadi thamoi sengbado ngaside ahalse sanagi uchek aduna makhutta tongbada mamitsu uraba male amuk hanna una asida mayek iduna tawima ulakli ahal mana lanchado magi uhai kolda tongliba uchek mayamada da yenglaga yamba ahumgi mapana aini hena lawsing henga chabani Sanagi Tenawa do hena cheksina sena jakibani yamba ahungi aronba pawtakna chawbana na yamba ahum khaki hona jaman na te inaw nataima Rajkumari moi ahumgi matengsu yamna chawna yawribani ito chana tu Nataima ahumsu mamit mana mamai mamit singse phi loina kuplaga nahaki uhai kola sida changaklibasi Lanchado Rajkumari ahumadu ta noklaga yengna makutlona duna khurumjari Rajkumari laizana mayam kirano ipado ichil inawna wakhal tahallamli hojiti ipa yauna ipagi usik singse ngak selani laikana ningthawna senadoise usik phaba hatpa singbani uhai kol sidi ipwana senadawni laiwana ado aikhoisu chak chara amadi chaba yai ko ipa nangi uhai kolgi phajaba sangasida lanchana itoi mo humda wafam amata haijage Rajkumari laijana ipagi apamado hekta hayo aibo konunggi chak amukta pisabiyo Rajkumari mase aigi ima ipana mangjaramba manglani itoi mo hum aibo sana konunggi chak amukta di pijaba ngamba haina Rajkumari ahum amadi Huranba ahumdo wa ngangde lanchabu makhoina tonglakpa sagol dolai tu da haplaga konduna puki lanchadu yamna harauna konung maikai pangki chahi kharagi matungni lancha yauna olen itocha amadi chawpado inak phajana khungalakli ningthausu moi marida angakpa phawrami adubu moi marina inak khungalakli ba sidi chahi chupa sanagi marum kokpa sanagi Tenawa adugi marum atopa lebakta yonbagi oiramle sana oina sadoklaga aduga Tenawa adugi macha kaya amasu uchik lising kaya adugi marakta lotuna sanagi uchik marum kokadaba sanagi Tenawa amom kaya yauri